Allah'ın bir hikmeti bu. Oktay, biraz daha kalsın ki kafa yarılır. Görmedi ha. Gelmedi. Vay Hüseyin'imize bak ya. Manyak bir kadın ya. Onlar dedi Domatesler ne oldu kim bilir. Çıktı hepsi değil mi? domateslerimi ne yaptın? Ana çiçeklerin bitti bak orada. Gitti gitti hepsi gitti. Ama bir tane yağması da iyi. İyisi var mı? Buz değil. Yağmur olsa tamam. O çiçeklere var. Gitti. Bak bak kırıldı. Evet. Abo ne bu böyle ya? Anne baksana. Bir sen de çek. Ben çekiyorum. Leyla Hanım'a bak. Balıkları ya. Neredeymiş o? Ben ulaşım yaradım diye. Ben biraz daha geldim. Bak. Keşke ulaşımı yapacağım. Keşke şunu bağlasaydı. İyi ki bağladı köpeklerini. Dolu yağıyor.